I Have a Dream. Vous avez déjà entendu parler de ce célèbre discours de Martin Luther King Jr., prononcé lors de la marche sur Washington le 28 août 1963. C'est sans aucun doute l'un des discours les plus célèbres de tous les temps. Dans cette vidéo, je te le retranscris en français. Mais avant tout, si tu aimes ce genre de contenu, je t'invite à liker et à t'abonner à la chaîne. Voici le discours de Martin Luther King Jr. Mes amis, je me tiens devant vous aujourd'hui dans l'ombre imposante de l'histoire, le cœur empli d'espoir et l'âme animée par un rêve qui transcende les générations et les frontières, un rêve qui résonne dans chaque cœur épris de justice, un rêve profondément enraciné dans le sol fertile de l'espérance, nourri par les larmes de la souffrance et réchauffé par le soleil radieux de la liberté. Ce rêve a été arrosé par les sacrifices de ceux qui ont lutté avant nous et il continue de croître, alimenté par notre détermination inébranlable. Ce rêve, c'est celui d'une nation où tous les hommes, quelles que soient leurs couleurs, leurs origines ou leurs croyances, seront enfin libres et égaux, une nation où la diversité est célébrée et où chaque individu peut marcher la tête haute sans crainte ni honte. Un rêve où les chaînes de la ségrégation tomberont, brisées par le marteau puissant de la justice, où les barrières de l'injustice seront démantelées, pierre par la volonté collective de notre peuple. Un rêve où les murs de la haine s'effondreront devant la force irrésistible de l'amour, où l'amour et la compassion triompheront de la division et de la discorde, unissant nos cœurs dans une harmonie durable. Je suis venu vous dire aujourd'hui que ce rêve, notre rêve, n'est pas une utopie lointaine, mais une réalité à portée de main. Une réalité que nous pouvons toucher, sentir et vivre si nous avons le courage de continuer à avancer ensemble. Le changement se profile à l'horizon et le vent de la liberté souffle sur notre pays. Ensemble, nous pouvons transformer ce rêve en une réalité tangible pour nous et pour les générations futures. Nous sommes à l'aube d'une nouvelle ère, mes amis. Une ère où les vieilles rancœurs et les préjugés profondément enracinés seront balayés par le flot puissant de la fraternité. Une ère où les enfants de Dieu, noirs et blancs, pourront enfin marcher main dans la main, unis dans la poursuite d'un avenir meilleur. Je vois un jour où les petits enfants noirs, au lieu d'être relégués au rang de citoyens de seconde zone, pourront enfin prendre place au banquet de la fraternité, partageant le festin de la liberté avec leurs frères et sœurs blancs. Je vois un jour où les hommes ne seront plus jugés sur la couleur de leur peau, mais sur la valeur de leur caractère. Un jour où la justice coulera comme l'eau et la droiture comme un fleuve puissant. Mais mes amis, ne nous berçons pas d'illusions, le chemin vers la liberté est long et semé d'embûches. Les chaînes de la ségrégation, bien que rouillées par le temps, entravent encore nos pas. Les griffes de la discrimination s'accrochent encore à notre société, nous rappelant cruellement que le combat est loin d'être terminé. Nous sommes confrontés à des défis immenses, mes amis, des défis qui mettront à l'épreuve notre courage, notre détermination et notre foi. Mais je vous le dis, malgré les obstacles qui se dressent devant nous, je n'ai jamais perdu espoir, car je sais que la vérité est comme une étoile qui guide nos pas dans la nuit. Je sais que la justice finira par triompher, car le mal ne peut éternellement l'emporter sur le bien. L'Amérique est une symphonie inachevée, mes amis, une symphonie dont les notes discordantes de l'injustice et de l'oppression résonnent encore dans l'air. Mais nous, le peuple, sommes les compositeurs de cette grande symphonie. C'est à nous de prendre la plume de la liberté et d'écrire les dernières mesures de cette œuvre magistrale. Nous devons transformer les notes dissonantes de la haine en accords harmonieux d'amour. Nous devons transformer le vacarme assourdissant de la discorde en une mélodie puissante d'unité et de fraternité. Laissez la liberté retentir, mes amis. Laissez-la retentir des quatre coins de notre grand pays, des sommets imposants des montagnes aux vallées verdoyantes, des collines ondulantes aux plaines fertiles.
Je fais un rêve aujourd'hui, mes amis, un rêve où l'Amérique s'élèvera enfin à la hauteur de son idéal, celui d'une nation indivisible, libre et juste. Un rêve où les déserts arides de la ségrégation se transformeront en oasis luxuriantes de justice. Je rêve d'un jour où mes 4 jeunes enfants vivront dans un pays où ils ne seront pas jugés sur la couleur de leur peau, mais sur le contenu de leur caractère. C'est le rêve que je chéris dans mon cœur, le rêve pour lequel je suis prêt à me battre et à me sacrifier. Ce rêve, c'est le nôtre, mes amis, c'est le rêve de tous les Américains épris de liberté et de justice. C'est le rêve que nous devons réaliser ensemble, main dans la main, avec courage et détermination. Le changement est à l'horizon, mes amis, je le sens au plus profond de moi, je l'entends dans le vent. Les vents du changement soufflent sur notre pays, emportant avec eux les vieilles structures de l'oppression et de l'injustice. Le monde entier nous regarde, mes amis. Il attend de voir si l'Amérique aura le courage de se regarder en face et d'affronter ses démons. Il attend de voir si nous aurons la sagesse de choisir la voie de la justice et de la réconciliation. Nous ne devons pas décevoir le monde, mes amis. Nous devons montrer au monde entier que l'Amérique est capable de changer, que nous sommes capables de construire une société plus juste et plus équitable pour tous. Notre marche vers la liberté n'est pas terminée, mes amis. Il y aura des moments de doute, des moments de découragement, des moments où nous serons tentés de baisser les bras. Mais nous ne devons jamais abandonner, jamais perdre espoir, jamais cesser de lutter, car la liberté est un droit inaliénable, un droit que personne ne peut nous enlever. C'est un droit que nous devons revendiquer avec courage et détermination, un droit que nous devons transmettre à nos enfants et aux générations futures. La route sera longue et difficile, mes amis, mais je sais que nous vaincrons. Je sais que nous atteindrons un jour la terre promise de la liberté et de l'égalité. Nous sommes les héritiers d'une promesse, mes amis, une promesse qui a traversé les âges, portée par les rêves et les espoirs de générations entières, une promesse gravée dans les documents fondateurs de notre nation, inscrite avec soin et détermination par nos ancêtres. Une promesse qui proclame que tous les hommes sont créés égaux et dotés par leur Créateur de certains droits inaliénables, des droits qui ne peuvent être ni donnés ni retirés, parmi lesquels la vie, la liberté et la recherche du bonheur. Ces mots résonnent comme un appel à l'action, un rappel constant de notre devoir. Mais cette promesse, mes amis, est restée lettre morte pour des millions d'Américains. Des générations ont souffert sous le poids de l'injustice et de l'inégalité. Elle a été bafouée, piétinée et ignorée. Les rêves de tant de personnes ont été brisés par la cruauté et l'indifférence. Il est temps, mes amis, de réclamer cette promesse. Il est temps de se lever et de dire que nous ne tolérerons plus l'injustice. Il est temps de faire de cette promesse une réalité pour tous les enfants de Dieu. Chaque enfant mérite de grandir dans un monde où règne l'égalité et le respect. Nous ne devons pas nous reposer tant que la justice ne coulera pas comme l'eau, tant que chaque individu ne sera pas traité avec équité et la droiture comme un fleuve puissant. Nous devons nous battre pour un avenir où la dignité humaine est au cœur de notre société. Nous ne devons pas nous reposer tant que chaque citoyen de ce grand pays ne pourra pas vivre dans la dignité et le respect. Ensemble, nous pouvons réaliser cette promesse. Je vois un jour, mes amis, où les enfants de l'ancien Sud esclavagiste et les enfants des anciens esclavagistes pourront s'asseoir ensemble à la table de la fraternité. Je vois un jour où les États du Sud, autrefois déchirés par la haine et la division, deviendront des exemples rayonnants de liberté et de justice. Ce jour-là n'est pas loin, mes amis, car je sais que l'arc de l'univers moral est long, mais qu'il tend vers la justice. Je sais que la vérité finira par triompher et que l'amour vaincra la haine. Continuons à lutter, mes amis. Continuons à espérer. Continuons à croire en un avenir meilleur. Car je sais que ensemble nous vaincrons. Ensemble nous construirons une Amérique meilleure, une Amérique plus juste, une Amérique plus libre. Laissez la liberté retentir, mes amis.
Laissez-la résonner dans chaque coin de notre nation, dans chaque cœur qui aspire à la justice. Laissez-la retentir des montagnes majestueuses de l'État de New York, où les sommets touchent le ciel. Laissez-la retentir des hauteurs impressionnantes des Alleghenies de Pennsylvanie, où la nature chante la liberté. Laissez-la retentir des rocheuses du Colorado, couvertes de neige, où chaque flocon murmure l'espoir. Laissez-la retentir des pentes sinueuses de la Californie, où les collines ondulent comme des vagues de liberté, mais ce n'est pas tout. La liberté doit résonner partout. Laissez la liberté retentir du mont Lookout en Géorgie, où l'histoire et l'avenir se rencontrent. Laissez-la retentir du mont Stone en Géorgie, symbole de notre force et de notre résilience. Laissez-la retentir de chaque colline et de chaque butte du Mississippi, où chaque élévation porte un rêve. Laissez la liberté retentir de chaque montagne, de chaque État, unissant notre nation dans un cœur de liberté. Lorsque nous laisserons la liberté retentir, lorsque nous la laisserons résonner dans chaque cœur, lorsque nous la laisserons retentir de chaque village et de chaque hameau, des plus grandes villes aux plus petites communautés, de chaque État et de chaque ville, des métropoles animées aux campagnes tranquilles, nous pourrons accélérer la venue de ce jour glorieux où tous les enfants de Dieu, noirs et blancs, juifs et chrétiens, protestants et catholiques, pourront se donner la main et chanter ensemble les mots du vieux negro spiritual, enfin libre, enfin libre. Merci Dieu Tout-Puissant, nous sommes enfin libres. Si tu as aimé, laisse un pouce vers le haut et surtout abonne-toi pour ne pas manquer la prochaine vidéo. Salut!